Abeshabiki waite masi iveti mukozi mukwatile ona wakika ata kositha ana ndaya ndo mthembozu tunaika na keta yuko iveti ngendu mwana uzi wane na kindu kisio ndise mwana kana mwana muka ni jamani yuko iveti ngendu muno na mara maingi lakini pasa iveti ningenda amana kwinge ipide jo ngendu mana ngendu mana okethia no ne chake no mungendu no kubuthia mume na muna muno akaingi mabutha cia mume kindu chambe mambio makombea no meangi ukethia musisia ona nganya no muyane ne moyika nganya na ngali wendu kindu nganyeka wendu ika nganyeka wendu ika ayambe ukikata wani uga kunwe ko bitho kuno ne mume magile mai binda imana imba kwa zanyete me ndani ndegea bita amwe Aume timwazi Mauro kuya yani ya munenge nenge ko bia class yake indu kwana olo ngendu tu weta kulio thima chao Aume timwazi yu matwaite ndeke yu kewo ukilomati omboza ba neto asia yu nature ya mundu shangi ndo liobika bandu ukauwo ndeto tenzio yoka ngoni lakini ndisio thima na mituke wiwe ngo ndeto esi yoka aje ndia iliobe nena lakini naturally kwa kama tendaya mata nengai Aume ndaya na niona isie ibinda yengi ba ona ni pastor onoka nenga pastor wa kundayata onoka nenga chief ndayata ute unenga mweme undaya we are failure ndo ndukenuka kwa pastor na pastor yaka musi wake ndukenuka kwa chief yaka musi wake na kindu kimwe ndo ngimatamana kila kitu maandu Aume matwika atongoi asio na makaende ya nesa nundu wakwithia kuma musi ni manenge to support amukamena mo ni maendete imwe pastor mumu na wambiye muka ni mundu muso muno lakini pastor akalia kwasia onaka asia idha Yesu etawa Adam aile wazee muka mukola se pastor iziata so I take care every word go lawe pastor ela undu pastor waije ndakonda dikitiana mume in the public what ndaya kapaka thio munenya no mbaka muya we numbikia iwe kakureka sidilo pesa lakini in the public abio mukon onaka zeda Yesu to Adam amya either pastor ijo kumo munde da Yesu ditaw ni Adam nokona ne level ila tu weta tikwa to emphasize makosa lakini level ila tu weta nati atongo Yesu kwiwo yachi ukona mama twete ndekeme kumbe ukethia wimewia muyo wiona mwimi ukota endi kimwe kimokiliti ni support ila meonewa kuma ba kuma misi ukethia ni meonewa support moka muzi ku stress ni meonewa mwana makathima kathukuma na juo utona mundu me waende yene sa na kubagwa kupatie ndi aka ini okuwa chao okuwa mwimi ko akama muthembosu mendo bundegwa na niyo tunena bande no mizingo atha tumeati tungo ngendu musinde tungo ngendu nde embwa we mundu muka wa kwenipya na kwethukesia na nduka nundu Aume natural nundu mombetwe na ndu mautumia kafua wonye mundu Aume kafua wesugu muona kafua na yuka ambia complain go mume wakwa ni muthugu ni namo no womise ngoba lani ikala ta mundu muka weona what treat wata mundu muka papo ngi waite masibe kateke bage kwenda advise ndi nyindi sini tonyokateria yara kiaze mukande ukanenda ya au maamuzi agathiko wata wetete amino na chumwa atesa usioka na ukwithia bado ona eneni asiundu kwenda mwana watonya kwika ata ikwatiki kwa tani tonesi andaya kwinyivanise tu jumu kosi no kukosa na kindu cha mbeazi yasume encourage kuthikwe kwa atite mume nime umkosa na mwano aile kuungamata mundu Aume mutongo wa musitu na ndiye bandu bangi mutumie mwandanye muno twanena ndize mukana kulidwe chao aze ninye mwana muzi ninye kusungia na wethi ya kwanza ni wasungia kindu very important na yumwana na kene waile kosa tamwene musi na we ukethia no control muka ni wa mutabia na aema aimwiti atongo iboto na ethano asia hii kanetha na ndo makanisa ni pastor mamuneni amwenu kosa ndutona kuma musi ukaichu kwikala chuma keima ndishwa kola we nela wathi wandia nao mundu umenda twa kiveti withie
atwa akibetie kale nacho lakini tia wile keli with no we kondo kwenda ukilothi undu kwenda na zinu ona nduwetete upote na uicio yu ona mwana ucio mundu mugoso ilo tungenga imubea muno nundu kuyomea mu ukakuna chu uthwendete imwe na wapa kinabu kunwa nundu omea mu maibo angwe mayendete ngwe lakini tuyasia tukakune mundu ebinda juja ukunandu ya dukatate lakini mundu anenywe na bala waema eti wandu mena authority mamutethesie mpaka withieni wakwati kila kiende masingo lepasa kana kutoa mundu na rusi mwakomanise ni uthuku masi tuna weta isu cia rusi pasa tuna songia nenda maybe ni changie lakini in form of oikodio pasa ni wana na kuhusu kwinyibia na wewe ya muno negwa athingale ya ka kwinyibia kana ni maile kwinyibia cia Aume na no kweli lakini kwa na woni wako pia mundu mukanika naye nyibie na ende ana kwenyibia for a long time pia ona Aume me level maile kwenyibia cia amuka ndio maanisha ni kwithia nimo Aume yes niwe mutongo hii kwithia ona ila we njendo ile no kose ye mukande tia pole pia si ndio ya ona mo Aume ngale lengi ni maile kwenyibia ni gaza ingitwe ogamba twe kala katabila ka kwazi angania enyibizia mukani we kaliliwe ni muka ni matumia that time ni matumia ndio ya kwazi angania ni kaliliwe ni muka kwanza muonekana imu malukito muthimete gitenge na saingi Aume alame wani mekaliliwe na amuka na alame kala na amuka na kwigwa na alame kala mathoko masindo bamwe meka mabona asindo mwe na amuka ukethia ethe no koseye muka kamwe amwenyangaria ni pole ni ziba ni kukoseye nondo ni saingi matches iveti ni twele kwenyibia na ni twenyiba cia malama ingi saingi Aume ni mabika abandu Aume amwe ti yonde ukethia gendu juni ndama ni magitumia nai meona ona ena makosa nondo ni mundu Aume ndeza kwazia ni pole ni kitumi mukani waile kwenyibia wenda ile kwenyibia kwa uniongela ndia siati katika tu wa mutwano kwenyibia ningalesieli nini zia kama na kwenyibia kwengi yange kwa Aume lakini Aume maikatumie kwenyibia kwa amuka kumakanda misa kana kumatumia nai kwithio nela mundu koseye muka especially ndetia uwekio ni kwithia ni mundu Aume aiye kiuke yaka amisi